Oi, di situ juo ka Banda Dalam. Oi, nan bakambuang pinang mudonyo, kok ramuak bana nanti di dalam. Oi, nan di dalam mandikan juo. Lah sanang ati Abah Aji, aleknyo rami, oi, sajak cako, aleknyo rami, oi, sajak cako. Indak denai dajo nan gaek, nan ka mancari urang nan mudo, bantuak iko baburuak ameh, tapi bininyo alah barimo. Iyo babini, ai jando juo, niaik manambanyo ciek lai, ai heran awak jo pareso ko, ai ganjia-ganjia saleronyo kini. Ya, karano permintaan lagu kito sangaik banyak. Tapaso saketek surang dulu kito agiah, kok indak dapek bana ciek bak durian, gak sanabu surang kito agiah juo. Kito puta lai ko bayang baliau. Kito jalang pulo one mic. Ya, one mic jo lagu-lagu panarakan baliau sabalun kito ka arek-arek lungga. Kito daki dulu ka Lego Puyuah. Goyang lagi, DJ. Bakandak ka Lego Puyuah, badenang kami basamo, bajaleh puyuah tabaikuah, dek uda baduo. Kami balai di Bukiktinggi, elok bakelok ka Pasa Banto. Apolah guno dai sanang mancari, tapi badan marando juo. Adi bamelo pantun Nebi, tangani adiak pantun mudago. Ranjang mudo indak babini, bini urang manjai juo. Ai, bialah kami balagu, ado video call samalam ko. Mancaliak elok lah tantang tamu, raso lah tarayang lah tantang buninyo. Bagai-bagai sajo babaco, badendang ka malam kini. Malam-malam mamparuah ambo. Lah badendang yang baruah, bagiginyo palasu pulo. Apak baruah dek alah sawah, tibo di amaknyo lesi juo. Jalan bajalan ka Kalumbuak, basimpang tigo yo ka Kurau. Walau dai sabana buruak, tapi jando-jando di haonyo. Jangan di jaleh-jaleh, lai bagurau samalam ko. Awas sabaleh duo baleh, usah baitu adiak bakato. Eh, iya, iya, iya. Dek Pak Matiun sanang atinyo, rami alehnyo sajak datang. Di mahati tak lai ko sadang bawa urang di bawonyo. Alah tibo rongko simpurna, iko bagai udari ko dek adiak. Kok langsuang ni jauah ka, tajando lamo den dak ka balari. Nan bahaolah bini urang, di maniak ka langsuang pulo. Kopi abang sabana gadang, kopi taranak agiah namo. Ya, nah. Terus kita tinggalkan dulu kanak damai. Lego puyuah basaba dapek sabuah lai jo arek-arek lungga basaluang dangdut, baitu pulo angin sarugo, ujang marando sarato kandak nan lain mohon basaba. Kito bari dulu kandak dari dunsanak kito ko rombongan Pagarau Raun Sabalik Paninggahan ko Salingka Danau dari Daar Datuak sajo kawan-kawan. Ko sabana rusuah lagu bangaran. Kereta Malam lagu nan baminta. Dan ucapan salamaik bagurau sabalum suntuak dari Pagarau Raun Sabalik Paninggahan, Daar Datuak sarato kawan-kawan. Salam kapado dunsanak-dunsanak kito nan lai datang pado malam kini. Yang malalui bagurau saluang jo dendang ko mari samo kito bangun jambatan hati, kito paarek tali silaturahmi kito badunsanak dan salamat manyapu iduik baru kapado kaduo mempelai. Kito agiah Kereta Malam. Ya, salam Eka dari Daar Datuak dari Paninggahan. Datuak, ka kareta malam. Kito japuik baliak nan taiciak kandak dari One Mic tadi. Nah, ko gak ganjia permintaan ciek lagu bamikak arek-arek lungga, tapi kalau buliah pintak jo pinto, buleh pulo jadi janang, bajawek-jawek pantun jo iso. Iyo. Capek lah, ha. Mainkan keyboard, Bi. Arek-arek lungga. Diperkenalkan, iko nan paliang hitam, nan paliang hitam. Cocok jo buleh. Black Sweet. Kan. Oh, jawek tanyo urang lu, ha. Foto klise lamo, hitam putih. Ah, iko bari dek di ko, teknisi. Oh, apak main? Oke, boleh. Oh, boleh. Batanyo Mak Cik. Bulu mato bang sabantuak miang batuang ko. Oh. Serius yo tanyo nyo, yo? Ah, serius jadi amak. Urang batanyo. Urang ko batanyo. Oi, kalau baru mangecek cigak niang. Den anu tempo. Oh, itu alanyo tu lah tempo, lah tempo. Tempo. Kecil untuk dah deh. Tu ha. Patuah aja mah. Tempo je ni tanyo son tadi Sabtu malam nak merah lah tempo urang. Ah, tu ah. Iya, iya, iya. Serius tak, Kak? Alah, lagu tadi, Bu, ah. Ibu main serius? Arek lungga. Itu arek lungga. Ah, boleh mukul. Mukul. Ah. Tasuruk boleh tu balik organ nasi kumbang. Boleh. Awak samo tinggi jo organ kan? Kalau mak ndak tinggi, sameter kubuah. Banamo si Kamarudin, basaluang karajonyo. Dahulu lai banyak bensin, kini Pertamax sajo. Macam tu. Banamo Da Kamarudin. Ah. Urang nyo sabuik sangaik elok. Ya. Kalau sulah kanyang nyo licin, bisa batamin bini kalalok. Ah, buka, buka kopi aku. Ni, kan. Hah? Ndak jaleh. Nama? Atok sen banyak. Baiklah, lamo ko lah. Iya, iya, iya. Oh, barang, barang senang. Barang senang. Ni kawan anu saluangnyo. Ah, agiah lah boleh. Apa? Ah, amak dulu. Dulu kenal. Oi, urang pakai kaos, kenakan pakai karapatu. Dah beli ah. Ah, biarlah. Lamo dah, ha. Oi, nan takana arek lungga-lungga, bialah kami maabadikan. Samanjak amak viral nan jo si Eka, tukang saluang tanah sama ikut sajo. Arek lungga-lungga, lungga bana. Arek-arek lungga-lungga. Jan arek bana, pakai suaro duo. Pakai suaro duo tu. Ah, bisa dikurangi saluang mic yang iko? Ah, kurang saluang kita mati tigo, baik. Berarti ini bunyi organ ni. Ah, coba kan ini. Nak jalan kada mau amai. Awas. Amai jangan. Matilah kau. Mak, dia leh. Kau kira gampang jadi pemain organ. Nah, lanjut, Pak Son. Ah. Biar ambo manjawab, biar mic je dak dosa dua. Ah. Samanjak Mak Ison memang bali ini, alah barakali dari pagi bagusuaknyo. goyang-goyang digoyang. Ambo kan backing vokal. Hah? Ah, bintang tamu masuak lagi. Biar ado kamera. Ah, bintang tamu, bintang tamu. Geser kamari. Biar ado nampak di kamera. Orang di kecil ni datang ni, nampak lah. Ah, kito serius. Ah. Serius ni apo? Cek siapo yang manang banyak, di mukanya pakai bulu musang. Orang tak singgung, nampak dek awak. Kalau dipakai, orang tu ingat siamang. Iko sekadar urang saja. Biasonyo itu musisi ado nan ngumpul tu. Oh, kameramen, maaf. Hitam putiah urang ngumpul. Kalau indak ado putiah, pasti nak nikah. Ah, iya. Kalau indak ado laki, pasti nak duit. Amaran tu. Kalau indak ado laki, pasti gambar. Antaro ambo jo Mak Isoh dari dulu, mungkin tak namuah akur sajalah dulunyo. Kito kan baduo dari tadi kecek ka inang. Sabar lah parah, kiro baru lah kan pihaknyo. Alah inang muang dek adiak dek jalamar. Babulan madu awak naiak sampai ka kudo. Ai, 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 ai. Hai, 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 ai, ai, ai. Mama, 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 hai. Hati sarawak. Permintaan dari ibu-ibu kito nan tatagun, nah, kini jo tagiah. Tolong Ebi, Tangih Bapayuang Rumah. Nah, boleh main organ. Nah, Ebi main bansi. Nyapo biaso ni main ni, Lupus?